Nṋe ndi pfi Tshianeo Elizabeth Phathela ndi muṅwe wa vhahashi vhe vha vhuya vha shuma kha Phalaphala FM ndo ḓa fhano i kha ḓi tovha radio Venḓa nga 1995 ri kha ḓi to dzhena kha muvhuso wa demokirasi ndi tshi ḓa fhano ndo ḓi tholwa sa muthu muṅwe na muṅwe mushumi muṅwe na muṅwe ro vha ri tshi ita zwoṱhe zwine zwa itiwa kha khasho ndo vha muhashi nda vha mubveledzi nda dovha hafhu nda vha muṱalutshedzi nga tshifhinga tshithihi nga tshenetsho tshifhinga musi nṋe ri tshi ḓa khashoni ho vha hu si na upfhi hoyu ndi muhashi hoyu ndi wa nḓevhe tsini hoyu ndi u vhala mafhungo ro vha ri tshi ita zwoṱhe ndi to zwi humbula zwavhuḓi vhuḓi ndi tshi tea u ita mafhungo a Afrikaans o vha tshi pfi Streeknuus ndi tshi tea u tshi ṱalutshedza nda tshi vhala nga awara ya vhusumbe nga madekwana nda dovha hafhu nda tshi rekhoda uri tshi vhaliwe kana tshi tambe nga matshelo nga matsheloni nga awara ya vhurathi musi nṋe ndi tshi ḓa fhano ri kha i kha ḓi tovha radio Venḓa ro vha ri tshi vala tshiṱitshi ra dovha ra tshi vula ndo ḓivha muṅwe wa vhahashu vhe vha vula tshiṱitshi nga awara ya vhuṱanu vha dovha hafhu vha tshi vala nga ḽiṅwe ḓuvha nga awara ya vhufumi na vhuthihi nga madekwana musi nṋe ndi tshi tholwa fhano kha Phalaphala FM i kha ḓi tovha radio Venḓa ndo vha ndi mufumakadzi muṱuku nga maanḓa nga hetsho tshifhinga nda tovha lupedzi lwa vhahashu vhoṱhe ndo tholwa khathihi na mufumakadzi wa vhane vho Martha Makhela vhe ro thoma nga ḓuvha ḽithihi nga dzi 1 dza June 1995 nga 1996 nda humbeliwa uri ndi yo shuma tshitandani nge ra vha ri na iṅwe ofisi hanengei tshitandani hune ra ri ndi makhado nga tshino tshifhinga ndi tshi swika hanefho ndo vha ndi khou dzhia mbekanyamushumo dzi nonga vho mambibe omo mailbag dze dza vha dzi tshi itwa nga mufumakadzi vho Ivy Mulungwa u bva hanefho ha nda thoma mbekanyamushumo dzine dza nga mulayo uri mini dokotela uri mini vho maine vhurereli hashu na dziṅwe mbekanyamushumo dzine dza vha hone fhano kha Phalaphala FM musi ri tshi khou shuma tshitandani ndo vha ndi khou shuma na vhafunzi vho Ligege nda shuma na vho Mueda ro vha ri tshi ita zwoṱhe zwine zwa itiwa khashoni ra thoma kha u bveledza dzimpfu u bveledza dzi ḓirama na zwoṱhe zwine zwa vha zwi kho tea u itea musi ri ri tshi khou shuma ngei hayani ra dovha hafhu ra zwi vhuisa ngeno bulugwane ndi to humbula zwavhuḓi vhuḓi musi hu tshi khou pfhi ndi ite nṋe na vhone ndo vha ndi tshi ita u thoma nga awara ya vhuṱahe nda guma nga awara ya vhufumi na vhuthihi ngauri ho vha hu khou ḓa mbekanyamushumo ya dziṱhingo nga nṱhani ha nyimele ya studio tshashu tsha ngei tshitandani a ro vha ri si nga koni u ita dziṱhingo dzo vha dzi tshi vhuya ngeno dza ḓa dza lila ngeno bulugwane nga 1997 bonefale ha vha uri khasho yashu ya radio Venḓa i khou tea u ṱangana na radio Ṱhohoyanḓou nda ḓivha muṅwe wa vhurumelwa he ha iswa ngei Ṱhohoyanḓou ndi tshi swika ngei ndo ya nda bveledza mbekanyamushumo dzine dza vha dza dza vhurereli na dziṅwe mbekanyamushumo dzine nda vha ndi khou ḓi dzi hasha u bva haningei u swika ri tshi ḓo vhuya fhano Bulugwane nga 2000 nga 2000 nda ḓi shuma sa muhashi ndo vha mufumakadzi wo tou thoma u hasha dzi chat nda dovha hafhu nda ita party time ndo ḓi ita na dziṅwe mbekanyamushumo dzine dza pfhi vho zwikoloni zwashu hafho ndo vha ndi tshi ita na vho Makonde Mbedzi khathihi na vho Jimmy Netshiluwa ndi tshi vhuya ngeno ndo vha ndi khou ḓo ita vha nḓilani ya mugivhela na Sondaha nda dovha hafhu nda ita party time ndo ḓi hasha vho na reggae hanefho ndi kha ḓivha mushumi wa Phalaphala FM nṋe ndi muṅwe wa vhathu vhe vha vha na mashudu nga u alutshela hanefhano kha Phalaphala FM ndi sokou pfa nga Phalaphala FM na musi tshi khou aluwa na nṋe ndi khou aluwa ngori ndo ḓa nda alutshela fhano zwino i tshi khou fara miṅwaha ya furathi zwi amba uri na nṋe ndi khou ḓi aluwa ndi tshi ya phanḓa ndi tshi khou ri kha vhahashi vha Phalaphala FM farani dzi khwaṱhe hafho ene ra sia hone ri khou humbela tshitanda tshi ye phanḓa ri ḓi ṱongisa nga vheiwe ri khou pfa ri khou ḓi khoḓa zwihulu hezwi ri tshi khou pembela miṅwaha ya furathi ya Phalaphala FM vhathetshelesi vhashu a huna phalaphala hu si na vhone vhathetshelesi ri ḓi hudza ngavho ri ḓiphina nga u vha navho ri ḓi ṱongisa ngavho kha vha vhe tshipiḓa tsha Phalaphala FM musi i tshi khou pembela tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra khou pembela kha vha pembele na riṋe.